Kiko ta e pakete di kompensashon? Naturalmente, ora tin un kambio di impuesto, semper tin un efekto riba inflashon. Manera mi a menshoná awor, e ahuste den e tarifa di e BBO ku 1% ta trese un inflashon di 1,4% di efekto di den preisnan. I pa ku esaki naturalmente lo mester tin un pakete di kompensashon ku ta bai man den man pa asina ei por aliviá e peso èkstra di impuesto ku lo tin un efekto riba kada siudadano i òf kontribuyente. E kompensashon pa kontribuyentenan individual ta enserá ku ta baha e tarifa den e promé dos kategorianan di impuesto riba entrada ku 2%. Por mira manera den e gráfiko esaki lo bira e tabèl nobo i e ta riba nos wèpsait tambe kaba www.impuesto.aw. E tabèl nobo ta riba nos wèpsait i nos a inkluí tambe un calculator ku ta fasilitá e kontribuyente ku por mira e diferensia entre e peso di impuesto ku e ta pagando awo den 2022 i loke e ta bai paga den 2023 segun e ahustenan den lei. Ta oumentá tambe e suma liber di impuesto pa tur kontribuyente individual i empresa chikitu, dus eenmanszaak, di 28.861 pa 30.000 florin pa aña. Esaki ta konta pa tur kontribuyente naturalmente. Ta interesante pa menshoná ku 36.161 kontribuyente lo no bai paga inkomstenbelasting, loonbelasting, mirando ku e ta e kantidat di kontribuyente ku ta ku tin un entrada bou di 30.000 florin pa aña ku ta e suma liber di impuesto. Dus 36.161 kontribuyente ta kai bou di e suma liber di impuesto i ta representá 60% di nos labor force. Den kada kategoria pa fasilitá tambe informashon nos a pone e montante di kontribuyentenan ku ta kai den kada kategoria di impuesto. Kategoria number uno nos tin un 17.162 kontribuyente, 4.516 kontribuyente den kategoria number dos, kategoria number tres 1.998 i 668 kontribuyente den e kategoria number kuater. Asina por mira kon e repartishon ta den kada kategoria i tambe den e entrada di kada kontribuyente. Ta separá tambe e kobransa di impuesto riba entrada di penshun di behes di SVB. Esei kier men ku e meneer i e señora lo bai paga impuesto apart. Ta bai tin un ehèmpel aki rato ku mi no lo menshoná, mi lo purba di ilustrá kon e ta awo i kon e lo bira i kiko ta e alivio di e peso di impuesto pa ku un penshonado ku ta kasá. Ta oumentá tambe e reparatietoeslag pa tur penshonado di SVB di 125 florin pa 170 florin pa luna, dus ta oument'é ku 45 florin pa luna. Nos a risibí informashon tambe di Minister di Sociale Zaken ku ta oumentá e salario mínimo pa 1893 40 ku 40 sènt entrante 1 di yanüari 2023. I ta oumentá tambe e uitkering di penshun di behes ku 5%. Un pareha kasá lo konosé un oumento di 98 florin pa luna i penshonadonan soltero lo konosé un oumento di 58 florin pa luna. I no ta bai kobra impuesto ariba tips, esei ta un desishon ku gobièrnu a tuma den e trayekto, bo por bisa, di e reforma fiskal òf e plan di impuesto. Esaki ta un ehèmpel ku por duna un ilustrashon di e base di entrada fiskal i kon nos ta kobra, bo por bisa, impuesto ariba entradanan di penshun di behes. Den e kaso aki nos ta wak banda links tin un meneer ku entrada, un salario di empleo di 36.000 florin i e tin un penshun di 10.455, i na banda rechts di e skrin nos tin un señora ku ta disfrutá solamente di penshun di behes. Na e momento aki ta ba misa akumulá e entradanan huntu ta bira 56.910 florin i ta apliká e suma liber di impuesto i asina ei tambe e impuesto ku lo mester wòrdu kobrá ta sali na 3.365. Si nos mira e kambio a base di kambio di lei nos ta wak ku e señora i e meneer su penshun di behes ta wòrdu ba bisa in de heffing betrokken, manera nos ta bisa na hulandes, apart in de heffing betrokken, esei ke men ku e señora ta paga apart ariba su entrada di penshun i e meneer igual. Den e kaso aki e señora lo no paga nada pasobra e suma liber di impuesto ta 30.000 florin i su entrada ta kai bou di 30.000 florin. I den e kaso aki e meneer si. lo paga un suma di impuesto di 1645. Dus si nos kompará e dos ehèmpelnan, lo ta un suma ménos di kobransa di impuesto di 1720 florin, ku bo ta wak ku ta un adelanto grandi si ta trata un pareha kasá ku tur dos ta gosa di un penshun di behes i e meneer tin un salario tambe di empleo.